Pamiarsa, ring kawéntenan pangrencana antuk ngandegang ujian nasional sané kagentosin antuk sistem asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter, kaaptiang sida mawasana becik ring widang pendidikan Indonesia, utamanipun ring pawentukan karakter sisya. Manut praktisi miwah pangurati pendidikan I Made Suwarta, paiketanipun dahat nyokong ring kawéntenan kawijakan pemerintah indik pangrencana pangandegan ujian nasional puniki sané kagentosin antuk sistem asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter. Manut dané, kawijakan puniki mangda sida raja kamargiang saha kasokong antuk prasarana miwah tenaga pangajar. Ring pamargin sistem asesmen, para sisya kaaptiang sida aktif antuk mabligbagan maosang indik materi pelajaran sané kajantenang mawasana majeng pawentukan karakter sisya, mangda sida mapikayunan kritis ngruruh pamargi saha nénten wantah ngutamayang hafalan. Ring pamargin sistem asesmen, kawagedan tenaga pangajar taler dahat kabuatang. Guru majanten pinaka moderator saha tauladan majeng para sisyaipun. Karena kita kan sekarang berbasis karakter. Nah, nyambungnya di mana karakternya itu? Kan sekarang karakternya kan disampaikan secara terintegrasi. Artinya, tidak ada pelajaran khusus pendidikan karakter di bangku sekolah menengah. Itu disampaikan secara terintegrasi. Semua guru wajib hukumnya menyampaikan, melakukan, berkaitan dengan pendidikan karakter. Pendidikan karakter itu kan acuannya adalah di mana seseorang mampu menjadi contoh. Seperti apa dikatakan oleh Ki Hajar Dewantara, "Ing madya mangun karsa, ing arsa sung tuladha." Di depan, guru itu kan harus di depan, menjadi teladan. Inilah dituntut, maka gurunya tidak bisa berteori saja, sekarang dia wujud nyatakan dalam praktik lapangan, karena figur bagi anak-anak. Made Suwarta ngawewehin, sajeroning pamargin sistem anyar puniki, para guru mangda kapastikayang waged ngicénin pangruhan indik materiipun majeng para sisya. Manut dané, yadiastun kawéntenan sistem punika kabaosang becik, nanging yéning nénten kasarengin antuk disiplin, pastika nénten sida mawasana sakadi sané kaaptiang. Umpamiipun ring sistem ujian nasional sané ngawinang para sisya antuk uleng mlajah. Nanging pamargin UN antuk daring utawi online taler nénten sida mamargi becik, mawinan durung samian angga madué sarana teknologi informasi saha pamarginnyané akéh kadagingin kahanan kaon. Eka Yana miwah Gung Krisna.